الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات وقال حبيبنا صلى الله عليه وسلم إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا فقيل وما رياض الجنة قال حلق الذكر أو مجالس العلم أو كما قاله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Banyak-banyak kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita selalu diberikan hidayah, taufik, diberikan inayah, diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kekuatan iman dan anggota badan kita, sehingga kita bisa membawa anggota badan kita ini untuk mentaati Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ini tidak ada yang lain kecuali adalah semata-mata qudrat iradat Allah Ta'ala, semata-mata taufik hidayah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala ingin kita menyebut namanya, ingin kita disembahnya, sehingga kita diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Seandainya kita diberikan oleh Allah Ta'ala taufik hidayah, walaupun awak sehat, walaupun waktu luang, walaupun rumah mendengar bunyi azan, bunyi orang sembahyangan, tapi Tuhan kadang memberikan hidayah taufik, kadang bakalan datang kita. Jadi taufik hidayah itu memang semata-mata Allah yang memberi lawan kita, dan itu jadi sebagian ulama menyebutkan adalah hanya hamba-hambanya yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan kita yang kada hakun kalanggar, bukan kita yang kada hakun menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kalau nang kita takutkan itu ya ulama, kalau Allah kada hakun disembah oleh kita. Kenapa? Karena kita ini banyak mengerjakan maksiat yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga Allah usir kita di tempat-tempat yang baik-baik. Jadi kalau kita itu kawa mendatangi pengajian, kawa mendatangi langgar, kawa umpat sama-sama, yaitu adalah kita menambah-nambah ilmu, itu berarti Allah Subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan sayang lawan kita barataan, sehingga dengan kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala itu kita akan selamat dunia wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian kita masih menyambung pelajaran kita. Berkata sebahagian mereka, para ulama nih, tidak perlu dalam pengertian taufik itu adanya tambahan dorongan kepada Allah. Karena yang dimaksud dengan qudrat itu adalah satu dorongan yang menyertai bagi taat. Maka muqaranah itu tidak ada pada diri seorang yang kafir. Maka tidaklah dia seorang yang diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi ngaran taufik itu tuh kada diberi oleh Allah kepada orang kafir. Taufik kehendak. Arti taufik itu khalqu qudrati ta'at alal abdi. Allah menciptakan kekuatan, kemampuan taat lawan seorang hamba. Itu kada bakal diberi oleh Allah kepada orang kafir. Karena orang kafir itu kada mungkin taat lawan Tuhan. Nah, jadi orang yang mendapat taufik daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, kawa mentaati Allah Subhanahu wa ta'ala, pasti orang itu beriman. Pasti orang itu disayang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena kada bakalan taufik itu diberi lawan orang beriman. Lawan orang beriman, lawan orang kafir. Karena orang kafir kadada inya tagaretik hati sedikit pun hendak menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi taufik dan hidayah itu juru ulama itu khas hanya orang-orang yang beriman aja yang diberi Tuhan. Kalau orang-orang yang belum beragama Islam, apalagi orang itu kafir, itu nyata kada dapat taufik. Seandainya dia dapat taufik, walaupun ngarannya haji taufik misalnya lah, nah, tapi kada dapat orang non muslim haji taufik ya lah. Nah,
Taufik roti ada, dapat taufik alhamdulillahnya. Nah, jadi kalau orang beriman itu pasti sudah diberi Tuhan taufik. Nah, sehingga inya tuh kawat terus beribadah, kawat terus taat lawan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian perkataan penyusun dalam kasidah hamdan yuwafi birrahu al-mutakamila. Maksudnya adalah pujian yang mengimbangi kebaikan dan pemberiannya yang sempurna. Jadi kita memuji lawan Allah Subhanahu wa taala karena Allah Subhanahu wa taala memberi kita ini sempurna benar nikmat. Ya kah kadada kita nang jaka kita tuh nikmat nang kita rasakan tuh dasa bujur pol nang kita rasakan sudah banyak nyamannya pada sakitnya, maka kita disuruh memuji Allah. Dan ini menurut pandangan secara zahir. Sedangkan pada hakikatnya sebenarnya Jasidin tidak ada seorang pun yang mampu untuk membalas dan mengimbangi seluruh nikmat Allah Subhanahu wa taala. Karena ketidakmampuan manusia untuk menghitung dan membatasinya. Jadi sebenarnya kita membaca alhamdulillah adalah alhamdulillah, jadi kita imbah makan alhamdulillah, segala-galanya kita memuji Allah. Sebenarnya pujian yang kita sambat, yang kita ucapkan setiap kali kita mendapat nikmat Allah Subhanahu wa taala, itu sebenarnya kadada sedikit pun lagi kau membalas nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kadakawa kita meimbangi seluruh pemberian Allah Subhanahu wa taala. Hari ini aja dahulu kita banyak kalau nyaman-nyaman tuh. Tapi kita membaca alhamdulillah, makasih ya Allah. Itu sebenarnya tuh kada lalu lagi, kada kau meimbangi lagi. Nah, tapi ya ala kadarnya kada kawa kita sempurna, sedikit barang kita kawa ketika kita dapat nikmat lalu kita membaca alhamdulillah. Nah, tapi jadi Imam Ghazali kesempurnaan syukur itu tuh 3. Pertama, bila kita dapat nikmat pula jadi langsung refleks orang tuh membaca alhamdulillah. Kadang-kadang nggak diingatakan dahulu. Dalam baca alhamdulillah lah, alhamdulillah aja. Udah mariga sudah makan, aja. Bah, kenyang benar aja. Alhamdulillahnya belum lagi. Mbak ada namanya mbak atau ada orang banyak alhamdulillah, aku belum lagi alhamdulillah. Nah, jadi kita lihat artinya banyak lalainya kita ini kadang-kadang kada ingat pada nyaman benar hidup. Padahal kita tuh banyak benar sudah pemberian Allah Subhanahu wa taala. Cuma kadang-kadang kita tuh ya tadi sekadar membaca ya Tuhan ikam cukup membaca alhamdulillah dah aku ridha. Ikam membaca alhamdulillah makasih lawan aku tuh aku ridha, aku beri segala-gala nikmatku tuh. Tapi ya kalau kita membalas kada kawa kita membalas nikmat-nikmat Allah taala itu kalau kita membaca alhamdulillah, sekadar membaca alhamdulillah. Imam Ghazali pertama muntung alhamdulillah. Yang kedua ingat bahwasanya nikmat itu datang dari Allah. Nah, ya cuma perantaranya macam-macam. Ya kalau ada warung kita misalnya itulah lalu ada orang menukari warung kita nih. Nah, rame orang dudukan sampai nak ada bulik-bulik lagi sampai bini mencari ke warung. Wah, di sini sekalinya duduk aja. Awasnya aja. Nah, itu kan berapa tadi ya? 50 aja, banyak mana makan tuh. Misalnya tuh ya. Nah, tapi nang tukang warung tadi dapat duit banyaknya misalnya tuh. Ingatakan ini barataan Allah nama memberi. Allah menggeritikakan di hati seseorang, di otak seseorang supaya belanja wadah kita. Padahal warung-warung, padahal kios-kios banyak aja. Cuma kenapa orang singgah wadah kita? Itu semuanya Tuhan yang membisiki hatinya sehingga kita itu berjalan ke tempat kita tadi. Nah lah makanya kita ingat makasih ya Allah. Habis itu jadi Imam Ghazali kesempurnaannya itu bukan sampai di situ aja, bukan hanya kita muntong alhamdulillah hati ingat, tapi namun sudah banyak duit, banyak rezeki, lancar urusan kita. Nah, mau dibawa ke mana duit kita ini? Mau dibawa ke mana awak kita nang sehat ini? Supaya Tuhan tuh memberi terus,
supaya kita tuh sehat terus, supaya Tuhan tuh kada ampih memberi nikmat. Bawa ke mana Tuhan ketuju dibawa. Nah, dibawa beribadah. Ampuluh sehat. Mun sudah kita sudah nang ya tadinya ada masanya kita sibuk sibuk lawan dirinya. Igtanim khamsan qabla khamsin syababaka qabla tuham mudamu sebelum tuhamu, luangmu sebelum sibukmu. Nah, sibuk itu jar ulama menyebutkan ketika kita hendak mati. Kalau kita sudah hendak meninggal dunia, uyuh sudah ada kawal lagi, sudah lalu lagi mana tasbihku, mana guru suruh kasih nih bang nasihatin, apalagi waktu sehat ada guru buka di waktu sehat. Nah datang pulang sidin aku bulikain aja takutan benar lawan guruan ya. Kalau misalnya tuh ada apa parak-parak, kalau sudah kita datang sibuk tuh artinya kada kawal lagi, kita datang sudah kasibukan lawan diri kita seorang nih. Sakit kah, garing kah, apakah misalnya sakaratul maut maksudnya. Lalu waktu menginta hiawakan inilah kita bacakan Yasin. Di waktu kita sehat-sehatnya nina baca Yasin kita balik mengikuti ya. Nah jadi tampulu itu kada kawa dibuang, kada kawa kita napa ngarannya tuh amun kada dapat taufik hidayah daripada Allah Ta'ala, dasar kada datang tuh bang sudah. Makanya kita ini banyak bersyukur gitu aja sudah. Bawa nikmat yang diberi oleh Allah Ta'ala itu kepada sesuatu yang diridai oleh Allah, supaya kita dapat terus nikmatnya. Ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala nih, sebagaimana firman-Nya, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jika kalian menghitung nikmat Allah, niscaya kalian tidak akan mampu untuk menghinggakannya. Kada ada kehitungan saja sudah. Kada kehitungan. Kada seimbang ibadah kita nang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, sembahyang, sakhusuk-khusuknya kita hendak membayar nikmat Allah kada kawa. Nah, mata kita nih Allah, jadi sabuting aja pengen kita nih sabuting jadi ambil Tuhan nikmat di awak kita nih. Sakit mata aja sudah, galau sudah, sabalah aja apalagi dua balahnya. Hidung nampina sasak na seorang najahan, asa ngali behinak sudah. Ada yang ini kita behinak nyaman, mata melihat, muntung uma. Kadada anu lagi, kadada papantang lagi. Ulun guru aja napa aja. Pujian, berdoa barataan mudahan hajat kabul, mudahan selamat dunia wal akhirah, husnul khatimah. Anu hujan turun ini rahmat barataan. Insyaallah ini luar biasa nih rahmat bujun tak kurang di sini nah. Jadi kalau kita menghitung nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita bayar dengan syukur kita, itu kada lalu ujar pengarang kitab ini. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Rasakan aja kita nih banyak nyamannya pada sakitnya itu aja sudah. Napa padahal ibadah kita nih 5 kali sehari aja, tapi nikmat pol diberi Tuhan. Belum kita beribadah sudah banyak dapat nikmat sudah kita. Dahulu kita beribadah mulai umur balik, tapi mulai kekanakan sudah nyaman sudah. Besi kuitan, berduit, besi mama ada, kelengkapan hidup ada, nukar mainan kawa, sakulah kawa, padahal ibadah kita belum datang lagi. Nah itu maksudnya tuh kada kau mahitung nih lah. Tapi ujar ulama menyebutkan nikmat yang paling besar yaitu nikmat iman. Nah, iman ini yang paling ganal. Yang kedua Islam. Nah ini nikmat akhirat ngarannya. Karena dengan dua nikmat ini kita selamat dunia, selamat akhirat. Jadi jaga bujur keyakinan kita lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agama ini kita jaga benar, jangan sampai hilang di awak kita. Karena kalau sudah kada beriman, kada berislam, kada ada harganya lagi sudah nikmat nang kekayaan dunia ini. Kenapa ya? Karena pacangan masuk api neraka. Nah, tapi bila kita beriman, berislam, insya Allah dunia nyaman, akhirat nyaman. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Dijaga nikmat nang dua macam itu. Kemudian dengar aja berdatangnya lah, biar aja cuma kedengaran nyaring aja tolong lu pandir tuh. Yang penting biarnya lu pandiran.
Summa salatu ala rasulil mustafa wal ali ma sahbin wa tubba'in wila. Syairnya nih, artinya kemudian semoga salawat yang terus menerus tercurah ke atas Rasul pilihan dan keluarga beliau beserta para sahabat dan para tabi'in sekalian. Penjelasan: setelah penyusun qasidah mendatangkan alhamdulillah sudah, maka untuk ketiga kalinya beliau menyampaikan salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena orang biasanya bila kita menulis kitab atau kita pengajian pasti ada salawat, tuh pasti ada sudah. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Doanya kah, ceramahnya kah, kitabnya kah, pasti orang kada kau membuang imbah napa ngarannya alhamdulillah, bersyukur lawan Allah, mesti imbahnya itu bersalawat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kenapa di sini, kalau di sini nih lah, kenapa maka Sidin kita tuh disuruh mesti harus mendatangkan salawat, imbah alhamdulillah nih, bersyukur lawan Allah, lalu didatangkan salawat lawan Nabi Muhammad nih, karena melaksanakan perintah Allah Ta'ala agar bersalawat kepada beliau. Karena nang menyuruh kita mengucapkan salawat lawan Nabi Muhammad itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila Allah tuh menyuruh itu kada ada nang gratis. Bila Tuhan tuh menyuruh tuh ada upahnya. Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Apa aja nang kita beramal biar sedikit tuh kelihatan hasilnya, ada aja nilainya. Apalagi Allah langsung nang menyuruh apa? Menyuruh supaya kita itu membaca salawat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arti salawat itu doa keselamatan, doa kesejahteraan. Lawan siapa kita doakan? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang telah kenapa aja maka Nabi ya orang sebagian nih lah. Maka Nabi ini mulia sudah. Maka Nabi itu harap sudah. Maka Nabi ini surga sudah. Kenapa saling didoakan pulang supaya selamat, supaya sejahtera? Nah, jadi pertama dahulu Allah yang menyuruh supaya kita mendoakan Nabi. Yang kedua, ujar ulama-ulama kita ahli tasawuf mengatakan bahwasanya mendoakan Nabi itu bukan nabi kekurangan doa, tapi supaya kita itu dapat juga curahan rahmat daripada Allah, curahan rahmat daripada Rasulullah. Karena jan Nabi ujar Tuhan, bila orang tuh bersalawat, ujar Nabi siapa nang bersalawat aku? Allah. Bersalawat lawan inya. Nah kan hujungannya tuh nah, bebulikannya tuh nang kita harap. Bebulikannya kita bersalawat lawan Nabi, misalnya itulah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sekali nih Allah akan bersalawat lawan kita 10 kali. Nah itu nih kita harapkan, perlu kita salawat Tuhan lawan kita nih. Salawat Tuhan lawan kita apa ya? Rahmat, keselamatan, rahmat. Arti rahmat itu kasih sayang. Kita pacangan dapat kasih sayang Allah banyak bila kita menyalawati Nabi. Nah, yang kedua, ujar ulama, selain daripada mengharap rahmat Allah, jadi kita bersalawat lawan Nabi itu karena bila kita bersalawat lawan Nabi itu kita nih kan kotor, kita nih banyak dosa, kita nih apa ngarannya ya banyak kekurangan. Lalu kita tumpah kekurangan kita ini, jaka islah banyu nih lah, bergabung lawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyu kita bergabung lawan Nabi. Nabi ini banyunya suci, banyunya bersih benar. Lalu tak campur lawan banyu kita, limpas banyu tadi tuh, lilimpasannya tuh tak umpat juga kita ini.
banyu nabi takal tabuat ke dalam awak kita, tabuat ke aneh apa ngarannya menyambur lawan kita bahasa. Jadi lalu bila orang tuh banyak bersalawat, insya Allah orang tuh baik. Kenapa ya? Karena dia bercampur lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila orang mau duduk di majelis salawat, ketujuh macam baca maulid, ketujuh hadir di mana ada orang bersalawatan, apalaginya banyak membaca salawat nih, itu orang tuh pasti baik sudah. Pasti baik. Kenapa ya? Karena inya menyampuri gawiannya lawan gawian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amun rancak melihat orang main badom, dia melihat lihat dulu. Jadi jakawan, main gak juga? Ada aja, melihat aja. Nang kedua duduk pulang di situ. Nah, kayak ini nacar kawan, ini caranya nah. Kayak ini. Akhirnya minggu kedua inya seorang nukar gantungan. Nukar seorang kenapa ya? Rancak bakawan itu aja. Jadi kawan ini nih biar mempengaruhi benar. Nah, kita ini hakikatnya orang nang basalot itu kita hendak bergabung lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuhan menyuruh, ujar Tuhan, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Guna tampias di luar lah, aja beparak aja. Bila tak kalau tampias samahan atau pina kada jelas cari nang pina parak mikrofon nang jelasnya lah. Ujar Tuhan nih, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Hai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kepada beliau, kepada Nabi Muhammad, dan ucapkan salam kepadanya. Ayat ini sebelumnya apa ya? Sebelumnya nih, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi sallu alaihi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Asalnya Tuhan, ujar Tuhan, innallaha wa malaikatahu, sesungguhnya Allah, aku ujar Tuhan, wa malaikatahu, dan malaikat-malaikatku, aku, malaikat-malaikat ini orang-orang hebat barataan Allah dan malaikat barataan bersalawat Nabi Muhammad. Ayo juga aja Nabi ujar Tuhan, hai orang-orang beriman, nang sama kita lawan Allah Ta'ala, lawan malaikat, mengharap rahmat Allah nih. Ayo bersalawat juga. Lalu kita membaca Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Lalu kita bersalawat lawan Nabi nih, maka kita jangan dapat salawat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi makanya kita ini syukur benar nih lah, di majelis-majelis kita nih, di kampung kita, di komplek kita ini banyak aja tuh majelis salawat tiap malam minggu beburdahan. Sini yang orang tuh jangan nang disambati macam-macam, yang orang beburdahan nih, apalagi lagunya bagus. Kemudian pulang napa ngarannya tuh rame besar diulahkan lagunya sudah. Kita nang kada umpat gandolah dapat tampiasannya juga. Bila orang dapat rahmat Allah tuh kada mau satu tempat saja, maka orang nang di sekitarnya kan dapat rahmat juga. Bila Allah menurunkan rahmat, kada inya orangnya aja nang dapat tempatnya, lokasinya, kemudian di sekitarnya dapat barataan. Nangka itu juga bila Tuhan menurunkan bala. Bila Allah ini menurunkan bala, itu kada orang nang berbuat aja nang kana tatangganya, sebarang rumahnya, sakampungan kana juga. Jadi hendak dituruni bala kan, hendak dituruni rahmat kan. Nah, makanya nang penyebab bala itu jangan ada lagi di kampung kita. Marah orang sebelah sana orangnya bila malam tahun baru bakaraokean, orang sebelah sana mengundang artis Jakarta. Marah orang, kita jangan jadi penyebab bala. Jadi kita umpat penyebab kayak apa supaya rahmat turun. Nih rahmat turun malam ini, mudah dapat rahmat Allah Ta'ala barataan. Kenapa hajat kita minta lawan Allah? Karena di waktu hujan turun ini, ujar Nabi, pintu langit terbuka, apa yang kita pinta mustajab insya Allah. Nah, pas awal turun tadi tuh, nah itu berdoa, sunat berdoa tuh.
Nah itu jadi rami benar sehingga kita ini ya alhamdulillah diberi Tuhan ketenangan. Nah, pada hajar ada semalam datang ke rumah tuh orang tuh mana ini guru aja, wah ini di Pasar Hanyar, pasar baru di Banjar tuh. Dulu toko aja setahun 50 juta. Wah ini 15 juta kan ngalih mencari aja. Orang menyewakan 15 juta nih. Baca carian anda nyewa toko kokah ada rami, banyak pembeli, banyak penjualnya pada belinya sudah. Kan tapi rami lagi orang rami online, wah ini berjualan. Janganlah bawa onlinean tetapi ke warungan lagi sudah. Jadi pegawai ulun nalipun aja kayak apa bu buka kadakah sampai jam 10 sudah nah ada yang manu lagi silahnya tuh ada rami lagi masa pecek klek jurang tuh nang mobil tak jualan. Yang lah kemudian usaha ada rami lagi sudah. Wah ini pian ngalih kita bacaan macam-macam nih bisa penyinggungan orang ada berduit nih. Mun orang berduit nah disinggung tadi ada bapak tapi mau pindah ada berduit oh menciling ai mata tuh. Mun dahulu nah hahaha. Wah ini macam-macamnya. Nah kayak itu tuh kita makanya kita banyaki hadir di mana ada orang berbuat kebajikan, di mana ada orang sembahyang berjamaah, di mana ada orang majelis salawat. Nah, penenangan kita di situ, minta rahmat Allah. Mudahan apa ya, walaupun aku kada berduit, walaupun aku ini gawian kada rami lagi sudah, beri ketenangan hati, beri aku ini kekayaan hati barang. Sehingga kita apa ya, kada apa-apa ya. Kita diberi, bini pulang diberi juga. Karena biar bila laki aja penenangan bini penyarikan. Behuban juga kepala nang laki. Diam aja terus gini aja. Ayo pang keluar aja kan. Tapi punya bininya inya tawadu, amun bininya ini kana aja. Ngalih tahu lawa ini orang begawian, sarabang ngalih. Nang dahulu nang bos-bos macam-macam kan, macam-macam orang ini. Nah, tapi ya tadi dengan berkat salawat, dengan berkat majelis, dengan berkat kita ini ketujuh berkumpul orang-orang baik, mudah-mudahan kita walaupun istilahnya nang kayak itu tulah mudah-mudahan kita jangan sampai galau, jangan sampai kita itu disakiti oleh Allah Ta'ala sehingga kita itu kada mengaruan lagi beribadah. Disakiti itu maksudnya kada diberi Tuhan lagi taufik hidayah untuk taat lawan Tuhan sehingga berjauh. Dulu aja rajin kalanggar, wah ini sidin ketepi anu lagi apa gawiannya jar sakit, wah ini tak umpat ibadah. Nah jangan sampai kita nang kayak itu. Nah supaya kita tetap istiqamah banyaki kita berkumpul, banyaki kita itu bergabung lawan orang-orang yang dicintai oleh Allah, dicintai oleh Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu baca nang aslinya nih. Man shalla alayya fi kitabin lam tazalil malaikatu tastaghfiru lahu madama ismi fi zalikal kitab. Ini kelebihan salawat nih. Barang siapa yang bersalawat kepadaku dalam satu kitab. Nah, makanya bubuhan ulama-ulama itu banyak kadang-kadang menulis kitab tentang Nabi Muhammad, tentang hadis-hadis. Jadi di situ banyak salawatnya. Atau bila kita nang bisi buku nih, bila tuntung belajaran, tulis tanggalnya situ. Tanggal ini, bulan ini, tahun ini. Kimbah itu ditulisi Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ujar Nabi, kenapa? Ampias nggak? Barang siapa yang bersalawat kepadaku dalam satu kitab, maka para malaikat akan senantiasa memintakan ampun untuknya selama namaku ada dalam kitab itu. Apalagi menulis hadis. Kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya, mesti ada sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Nah, atau kita misalnya belajaran apakah? Jadi bila tulisi Allahumma shalli, tuntung belajar batas kita belajar nih, tulis salawat Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Selama ujian Nabi ada tulisan, ada salawat di dalam buku itu, senantiasa malaikat memintakan ampun
selama namaku ada bertulis di situ. Nah, selama masih ada tulisan ngaranku, ya Nabi kita orang nang menulis itu selamanya diampuni Allah, selamanya mendapat keampunan daripada malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala. Jadi di rumah kita tuh misalnya jak hendak nyuruh kekanakan nulis apa bah? Tulis nih. Nah, tulis itu Allahumma sholli sayyidina Muhammad. Nah, berapa kali bah? Barangkali berapa kali kah andak di rumah? Andak tulisan anak kita tadi di lemari kah? Andak diceklik di mana kah? Selama ada itu malaikat memintakan ampun lawan orang yang menulis. Dapat barakat banget itu menulis saja, apalagi nang Allahumma sholli sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Makinnya lagi selama tulisannya ada babarkat kita. Buktinya kita dapat doa malaikat. Dan jar Nabi sallallahu alaihi wasallam pulang, kalau hadisnya man sarrahu ayyalqallaha wa huwa anhu radin fal yuksir minas salati alayya. Artinya barang siapa yang suka, siapa nang hendak bertemu Allah Ta'ala dalam keadaan diridainya, di dalam ridha Allah. Siapa nang hendak bertemu Allah, maksud bertemu Allah ini mati, meninggal. Kita ini kan meninggal kada, meninggal kita mudahan panjang umur dahulu kita ya Allah. Amunnya meninggal juga mudahan husnul khatimah, membawa iman dan sedang diridai oleh Allah. Siapa nah hendak yang suka bertemu Allah dengan keadaan diridainya, Tuhan ridha, Tuhan senang. Nya ada orang tuh betamulon Allah, Allah kada senang. Allah kada hendak betamulon inya nih. Kenapa ya? Karena di waktu inya hidup, inya kada hakun bertemu Allah juga. Bertemu Allah di waktu hidup apabila ya. Nah, sembahyang. Waktu kita usolli fardhu maghribi Allah, tuh kita bertemu Allah. Ini orang di waktu hidupnya kada lalu bertemu Allah, kada hendak bertemu Allah. Bahkan bila pina mik pina nyaring, ada tuh nama naiki ke manara tuh. Bang terus saja. Nah, ini di lagi pang orangnya dia lah. Nah, bila ada orang sembahyangan, kada katujo, aku pindah aja aku pindah aja ke rumah. Hentaungan jar, maghrib berbunyi juga, isya berbunyi pulang, subuh belum lagi aku jenak guring. Apa menang jam 3 nya boleh ke rumah. Misalnya tuh anak guring, pas sekalinya anak guring melat HP pulang di rumah kada lawas, mutar radio. Panu piar ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Lalu rumah dijual jar. Pindah sekalinya mencari rumah nang kada ada masjidnya. Mencari rumah nang kada ada bunyi orang azannya. Nah, ini ngarannya orang ini kada hakun bertemu Allah. Anak kemana apa ngarannya? Ada tamu beilang ke rumah. Zuhur sampai ada sajadah lah. Nah, ada isi jar. Nah, itu berarti kan tapi sembahyang di rumah tuh. Hadap ke mana bu kiblatnya nih? Ah, ke mana kiblatnya ya leja? Bah, kiblat di rumah seorang aja kada tahu. Betakun ke sebelah pang dulu aja. Ulun bisa sembahyang hajat orang mah nyari rumah. Joko hanya didiami kabu kada aja sebulan sudah aja di sini. Oh, Joko nih berarti ada salamatan. Sakanya pas mampar sejadah. Guru aja di mana aja, hadap ke mana guru aja. Aku Joko orang luar nih. Joko pian biasanya ke mana? Ke mana yole aja. Paksa ambil kumpas. Ini curiga kita nih kayak disembahyangi berarti rumah nih. Padahal sebulan berdiam situ sudah. Kita menghadangi sebelum maghrib. Hanya dia keluar. Joko siapakan sajadahnya di dalam gitu. Hanya keluar ampun rumahnya nih. Hadap ke mana guru aja, kiblatnya aja. Kenapa betakon aku nih kenapa aku nilai diam situ. Nah ketahuan berarti kada disembahyangi, berarti pahadangan bang sembahyangan sekalinya orangnya tuan rumahnya bepandiran naik kada bebungkana kada dua bini bepandiran. Nah Joko dasar juga. Nah mudah kada kawain kayak tuan kada dapat taufik hidayah tadi teh. Nah udah. Jadi di waktu hidup nih lah kada hakun bertemu Allah. Kaina Tuhan kada hakun bertemu juga ketika mati. Kayak apa? Tuhan kada hakun bertemu. Nyata kada dapat rahmat sudah. Nyata sudah. Nah, nih ujar Nabi, siapa nang hendak
suka bertemu Allah dalam keadaan diridainya Allah, senang, disambut oleh Allah, ahlan wa sahlan. Jaka kita wah ini telah disambut oleh Rasulullah, disambut oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuh ya Tuhan tenang aja, ikam kada bakas basakit kali, ikam nyaman. Tuh rumah ikam tuh ini. Hendaklah ia memperbanyak bersalawat ke atasku ya Nabi. Bertawassul, berwasilah lawan Nabi Muhammad, banyak bersalawat, tapi jangan apa banyak salawat dulu aja, makanya sembahyang kada. Ini sembahyang tuh ianya menambahi supaya kita disayangi benar oleh Allah. Nih, bersalawat lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minimal maksudnya bersalawat ini itulah jakanya kita tuh adalah seharusnya ya juga kadang-kadang kita nih karena introspeksi diri seorang nih. Jadi kita nih kadang wah ini di tangan HP aja ya, kalau mundur orang tasbih ada nanti katik nah cek apa 2000 lagi aja belum tuntung lagi ya nyamannya didengar tuh 2000 lagi nah belum tuntung berapa jatahnya 5000 pengrajin amalannya apa salawat nah, apalagi tasbih dibaca ya. Nah ada kita nih ya tadi sembahyang jangan ada wajib tuh ada sembahyang baju Golkar sembahyang yang tersinggung kan Golkar lah. Baju lapis nih parak bagi baju nih orang nih tahun 2024 nih baju nih gini. Nah hendaklah dia banyak bersalawat lawan aku jenazah. Jadi kita minimal di waktu orang baca salawat kita baca salawat juga. Kalau kita kada kawan minimal kita ketujuh duduk di mana ada orang banyak baca salawat, duduk barangnya mendengarkan barang. Ini bulan apa nih? Bulan Rajab sudah. Bulan Rajab nih nah, sehari sudah malam tadi hidupnya. Ada orang beundangan gina, ada tangan ya lah. Ada di mana ke orang bersalawat bermaulidan ya. Ada kita kadang-kadang maulid aja, kayak naik dulu aja. Bila berdoa bah-barahlah aja. Bila orang sudah taqabbalallahu minkum, Allah hibakai rumah. Tadi waktu bermaulidan gak ada orangnya. Sekali orang taqabbalallahu minkum, banyak pada yang di dalam makan. Nah, ini banyak bersalawat. Kemudian belum bunyi aja nah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam barang siapa yang memperbanyak salawat ke atasku dalam hidupnya. Nah, yang paling banyak amalannya itu salawat. Maka Allah akan memerintahkan kepada seluruh makhluknya. Tuhan yang menyuruh. Kenapa? Untuk memintakan ampunan baginya sesudah kematiannya. Ini penting benar. Jadi dapat apa jurang tunang orang apa PNS apa ngarannya? Dapat sudah meninggal dapatnya itu aja. Pensiunan. Nah. Kayak apa supaya pensiunan dapat nih pensiunan amal dikirimi didoakan orang terus. Nah nih Nabi memadahi banyaki bersalawat. Bila kita banyak bersalawat lawan aku ujar Nabi di dalam hidupnya kaina munnya mati banyak dia dapat keampunan daripada Allah. Siapa? Allah perintahkan seluruh makhluk supaya mendoakan inya supaya inya diampuni Allah dosanya, supaya inya nyaman hidupnya di dalam kuburnya. Nah, dapat amalan sudah kita sudah. Kadang-kadang kita nih lawan anu kada patuh, lawan anu kada patuh. Mas siapa nama mendoakan aku kaina aja mun aku mati aja. Banyak kenalan kada bisi kurang hanyar. Nah misalnya adalah udah mun kayak itu banyakin bersalawat saja. Maka ketika kita meninggal dunia, ketika kita mati ujar Nabi, kaina Allah perintahkan seluruh makhluknya disuruh untuk berdoa mendoakan inya Allahumma arhamhu ya Allah, Allahumma arhamhu, Allahumma firlahu warhamhu, Allah ampuni dosanya, ampuni dosa-dosanya, rahmati dia. Nah maka itu doanya tuh. Jadi salawat ini ada gampang-gampang tuh ya Allah, tawassulnya nih harap benar. Nah kemudian nang terakhir sudah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, perbanyaklah oleh kalian bersalawat atasku karena sesungguhnya salawat itu akan menjadi cahaya di dalam kuburnya. Kubur bercahaya. Dan akan menjadi cahaya di atas sirat, jembatan siratal mustaqim. Ada pembimbing dan juga cahaya di dalam surganya. Nah,
Surga ini sudah bercahaya, surga itu sudah nyaman. Tapi beda kina orang nang rajin baca salawat ini lebih nyaman lagi daripada surga orang nang kali bersalawat. Ini orang bertahajud, ini orang ketujuh puasa sunat, ini orang ini. Namana nang paling tarang kamarnya kina istananya, nang paling mewah tuh orang nang ketujuh bersalawat. Maka kita lihat aja orang-orang nang majelis salawat, nang mengamalkan salawat nih lah, masya Allah. Inya di dunianya aja nyaman dilihat, apalagi di akhiratnya. Ini Nabi nang mau ucapakan. Jadi Nabi kita ini luar biasa, jaminan keselamatan kita dunia wal akhirah. Jangan balapas daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan kita kada katuju lawan orang nang mengamalkan sunnah Nabi. Jangan kita ini membenci lawan orang-orang nang katuju bersalawat, katuju na pengaranya. Pokoknya menggawi apa nih sunnah Nabi nih. Supaya kita ini siapa nang menolongi kita dunia sampai akhirat nih? Nabi Muhammad bang sudah. Nabi Muhammad nang lainnya aja Tuhan berpisah. Mama berjauh, anak berjauh, binantu berjauh, dalam dunia aja berjauhan. Dalam dunia aja guru kami ngalih tak kumpul, apalagi di akhirat. Kita dalam dunia gembel betamun menceleng mata. Gembel betamun hindah aku aja. Di akhirat bang, makin nyai lagi. Nah, siapa nang kita paraki yo? Nih, bubuhan orang-orang nang ahli salawat, orang-orang nang mulazamah lawan majelis-majelis di mana di situ ada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita umpat bergabung di situ juga. Kemudian sambungannya kita sambung di minggu akan datang insya Allah. Panjang lagi pembicaraan kita nih. Mudah-mudahan panjang umur pada taat, sehat walafiat, rezeki dimudahkan Allah Ta'ala, urusan-urusan kita dunia wal akhirah dimudahkan Allah Ta'ala, dan anak-anak kita jadi yang soleh solehah, komplit kita komplit nang sejahtera dunia sejahtera akhirat. Mudah-mudahan barataan diberkahi oleh Allah Ta'ala, selamat dunia selamat akhirat, husnul khatimah, masuk surga bigada hisab, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.